Al-Islamiyya. Si en ndaari ado duuɓi wano 50 maa ɓaawo ton, no yimɓe ɓen wakkilor, sukaaɓe ɓen no wakkilorno non fii diina, wakkilagol jannga, wakkilo waɗa conférence ji, wakkilo waɗa mojobe mojobe fii batrugol fii diina kan. No ɗum wa'i non fewndo ɗoo, en wa'uno law non no serti. Yani pinal, yani sahwa ko hentagol, ko yani saha, sahin ko neɗɗo finuɗo. Aksu mun ko ɗaaniiɗo, annaim wa sahi. Jooni, yani, no metti fii no wowliren haala meɗen, haala men kan. No woodi piiji goo e haala arabu kan no metti firgol. Sahwa, ko, yani, maanaa yimɓe ɓen hari no ɗaanii, wano si ƴetti jooni, hari yimɓe ko faami diina, fayda ko yahugo juula ka juulirde, wirdo, awa si hewti juma, ɓorno conci ɗumaniiɗi, yaha juule ka juma, waɗe alluwal juma, arte, lanni. Hari, masalan, mooɓidigo waɗa conférence ji, waɗa lekkol ji, janngina, henndo diplôme ji, haa sukaaɓe ɓen tawa onti no kelɗi ka médecine, no kelɗi ka diina, no kelɗi ka ingénierie, no kelɗi ka diina, no waɗi ɗum ɗo, tawa sifa ngal pinal ɗon hari ɗum tumaati hari alaa. Jooni non finaama, o wi kono ngal pinal ɗo, hingal fota e redressé de, ko ɗum o faala, o wi yo redressé, canalisé, naɓire ka tawhid, naɓire ka aqida. Si naa ɗum kadi, fini, sukaaɓe goo ɓe fini haa tawi sinde si ɓe ɗaanino. Haa ɓe emboyi e naatude e piiji no ayɓe l'islam ɓen faalira non, tawa ko wi'ugol non, ɗum no fof problème alaa. Ko woni o problème alaa, ko woni o problème alaa. O wi, "Hatta la tatasha'aba biha subulu." Eyo, ngal pinal ɗo, yo ngal moƴƴintinne laawol maggal on, redressé, moƴƴi, naɓire telen ka tawhiid e ka aqida e ka manhaj, fii wota laawi laawi ɗin, tasha'aba ko waɗgol caloy caloy. Ta ɗum saltinoy, ɓe ɗa jokka ngol laawol ɗa, ɓe jokka ngol laawol ɗa, méthode ɗin sertoya, tawa ko kamɓe tigi jooni wonnooɓe haɓude fii lislaamu, tawa kamɓe kadi woni haɓude hakkunde maɓɓe. Ko ɗum o faalaa en wowlande. Fatadilla, on tumaati nde finande ɗo, nde majjoya, fi matahatil ahwa'i wal fitani, e nder weemirɗe, matahat weemirɗe mbeleeɗe e fitinaaji. Yani, woɓɓe goo jogiiɓe faaleeji hertiiɗi, ƴetta ɓe, monopola ɓe, e manipila ɓe, naɓira ɓe ka faalaa ton. Wa qad waffaqa Allahu subhanahu wa ta'ala, gonɗi Alla seniiɗo on, toowuɗo on, o hawrindinni adadan, ɗuuɗuɓe, min mashayikhina, e cernooɓe meɗen, wa ulama'ina, e karamokooɓe meɗen, wa nafaran, e dental kadi, min talabatil ilmi, e ɗaɓɓooɓe ganndal, al mukhlisina, laɓɓinɓe, ɓee ɗoo Alla hawrindini ɓe ilal ihtimami, e himmirgol, hittingol, bi hadal mawdu'i, e ndee toɓɓere ɗoo, tadrisan, ka janngingol, wa tahqiqan, e ka seɗugol haqinqina, wa ta'lifan, e ka wallifagol. Wa kana minhum, no e ɓen ɗon ɓe Alla hawrindinni himmirgol ndee toɓɓere ɗoo, ko toɓɓere aqiida nden, ka janngingol ɗum e ka ɗaɓɓutugol seɗa haa annda ko honɗum woni nendi ndin, ko honɗum woni kaŋŋe on e muɗum, e ka wallifagol, no jeyaa ɓe Alla hawrindini ɓen, al akhu al sheikhu Abdullah ibn Abdul Hamid al Athari fi kitabihi al Mati. Oo ɗoo karamokoojo, o wi'i oo ɗoo siɗɗo, sheykhuujo, wi'eteeɗo Abdullah ibn Abdul Hamid al Athari, fi kitabihi al Mati, al Mati, yani deftere makko, matta, yani lewñude, awa, dakmitoore, yani sa jangi a taway no lewñi nde deftere makko ɗoo. Hono nde wi'etee Al-Wajizu fi Aqidati Salafi Salih. Wa qad raghiba ilayya fi qira'atihi wa taqdimi lahu. O rerɗi e an. Jooni ko kanko karamokoojo on woni e wolde Salih ibn Abdul Aziz Ali Sheikh. O wi o rerɗi e an fii janngugol nde deftere, e waɗangol nde taqdim, yani mantugol nde, wowlugol ko yi'i kon e mayre. Wa bi ittilaa'i alayhi, e sabu ƴellitagol lan e nde, yurnagol nde, wa qiraa'ati lahu, e janngugol nde, alfaytuhu, mi tawi nde, aw alfaytuhu, mi tawi mo, qad ajaada fiihi wa afaada. O moƴƴini e nde deftere, o nafi. Ajaada. Ko moƴƴingol, ko labingol, wa afaada, o nafi. Wa badala fiihi juhdan mashkuran. O waɗi, o etike, o okki e nde deftere wakkilaare nden no haana jarneede. O anndi ko ɗoo non o fuɗɗi wowlugol fii deftere nden. To fof hari ko problème ji wooduɗi ɗin, ko ɗum o wonno e sifanaade. O sifa, o waɗi, o sendi zamanu on, o waɗi fataraaji, fataraaji, fataraaji. O sifani en fatara ado Nelaaɗo. Honno yimɓe ɓen wa'uno. O addani en sifa kadi fatara fewndo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, e fewndo sahaabaaɓe ɓen. No honno finde nden moƴƴiri nde, laɓɓina, itta ton kala ko jilli ton, tawi jooni ko finde sellunde, laaɓunde pos, ko Allah tun rewetee, ko tawhiid laaɓuɗo pos. Haa non kadi ɓaawo ɗum ɗon, kadi non tuundi fuɗɗi ukkitaade. O addani en ɗoo non ko honɗum jooni non karamokooɓe ɓen haani waɗde fewndo o zamanu men ɗoo, ka tawata feddeeji ɗuuɗi, defte wallifaaɗe ɗuuɗi, noddooɓe piiji ɗuuɗi, e hiranooɓe diina ɓen, hiranooɓe tawhiidi ɓen, ko fewndo ɓe foti e immaade ɓe daroo ka janngingol aqiida on, janngina tawhiidi on, e waajorgol ɗum ka khutubaaji e kala ka ɓe wowlata. O fuɗɗi non mantugol deftere nden ɗoo, o wi'i o tawa nde deftere ko deftere moƴƴunde, wallifiiɗo on, o waɗi hen wakkilaare, hinde haana jarneede. Wa dhakara fihi, o janti ka nder deftere ɗoo, mujmala i'tiqadi as-salafi, e ko jumli kon, ko mofti kon finde attinooɓe ɓen, bi uslubin akhadhin, e façon noone nangu pooɗoowo, akhadh, mi akhadha, ko ƴettugol, sinam akhadh, yani ko eman, ɓippitay. Wa ibaratin sahalatin, konnguɗi newiiɗi, na wonde makko tawata ko konnguɗi lugguɗi, tawa si a janngi konngol ko bee ɗaɓɓoyaa qaamus si anndaa ko honno konngol ngol firi. O wi, wa ardin hasanin, e weeɓutugol, ardu ko waɗugol ngal dambugal ɗo, watta ngala, watta ngala, no waggol tartiibu. E waggol tartiibu labaaɗo. Wa qad wuffiqa fi tabwibihi wa tartibihi, o hawrinaama kadi e sawaaba ka waɗangol ɗum dambuɗe dambuɗe, e ka ardindirgol attora ko ɓuri hittude kon, heedina ɗuma ɗon, heedina ɗuma ɗon. Wa qad ja'at hadhihi tab'atu allati nahnu bi sadadi taqdimi laha, gonɗi ari ngal muuluwal, nde muulande, nde fokkitanɗen ardinangol ɗo, nde wonɗen yewtude ɗo fii mun, nde ɗo muulande nde ari, fa zaharat, nde feeñi, nde yaltiti, munaqqahatan, hinde laɓɓinaa kadi, nde suɓaa kadi, wa musahhahatan, hinde sellinaa kadi, mustadrikan fiha, himo heɓɓiti e muɗum, ma fatahu, ko fatno, ko laawinoo mo, fi sabiqiha, ka muulande attinoonde nde ɗo, min malhudatin, immorde e leƴƴaaɗi wattanaaɗi yila, yasiratin, kadi ɗi ɗuuɗaa foti. Kono o faalaa wiide ɗo, o wi ngal muuluwal ɗo, nde muulande ɗo, nde wonɗen e janngude ɗo, nde muulande ɗo, naa nde woni muulande aranere nden ka deftere. O muuluno, ɓay o wallifike, o muuluno muulande goo. Ko jooni e nder yiltitagol ndarta, o yiidi toon piiji goɗɗi goo ɗi tawata no foti e rectifiyeede. O rectifii ɗi. Te nde muulande ɗo, o suuti toon no gasa piiji goo mo wattuno toon ɗi fotaano, tawi ko ɗuɗɗingol tun haala o waɗi tanqih, o sorti ɗum kadi o itti. O sellini haa moƴƴi. O wi, nde ɗo muulande ɓuri e attinoonde nden. Wa inna mimma yumayyizu hadha al-kitaba. O wi no jeyaa e ko senndindirta nde deftere ɗo e goɗɗe goo, i'timaduhu, tuuginagol mo kanko wallifiiɗo on, ala al-masadiri al-asliya, ka defte lasiliije, masdar, ka ƴoogetee ɗon, ka ɓunndu ɓulli lasiliiji kiɗɗi. Wa inayatuhu, e toppitagol mo, bi dhikri ibarati salaf, e toppitagol mo jantagol konnguɗi attinooɓe ɓen, hara ko konngol ngol tigi o addi. Wa hashdul adillati, e mooɓindirgol dalilji bus, من الكتاب والسنة, ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo, kala mas'ala mo addi. وذكر أقوال الصحابة, e jantagol kadi konnguɗi sahaaba ɓen, والتابعين, e heeduɓe e maɓɓe ɓen, وأئمة السلف, e almaamiiɓe attinooɓe ɓen fow, o adda kala mas'ala mo o addi, o sembiniray ɗum ɗon ɗi daliiji ɗo. O wi'i ɗum ɗo no waɗi deftere nden valeur, waɗi haa nde serti e defte goo. O anndi deftere, fayda si tawii ko neɗɗo ɗaɓɓitoowo goonga, wonaa haala wi sardu mardu ko wallifiiɗo on woni e wowlude kon, naa ɗum ɗon o ndaarata. Ko honto o woni, o tuugi, woni e tuuginaade ka haala ko woni e wowlude. Ɓay jooni waggol insha'a tun, wowla tun, wowla, wowla, adda ibaaraatuji munammata, adda suja'uuje, holla no waawi luga, adda ɗum, naa ɗum ɗon tun. Jooni ko nde ñaawoore nde wonɗaa e wiide ɗo, nde wonɗaa e parande cuɗande, ko honto tuugiɗaa haa wiiɗaa ɗum ɗo no moƴƴi maa ɗum ɗo moƴƴaa? Ko ka dalilji. Ko ɗo ndaarete. O wi'i ɗum ɗo kanko, o yilti taho ka defte lasiliije kiɗɗe, ko ton o ƴoogoyi. O wi'i, "وإن هذا الكتاب", tabiti wonde deftere ɗo, "وأمثاله", e ko nandi e mayre, "لمما تقر به عيون الموحدين", no jeyaa e ko ɓuɓɓinta gite, maa ɓuɓɓina ɓerɗe wootinɗinɓe Allah ɓen, jogiiɓe tawhiidi ɓen. Ɗee ɗo defte, si ndee ɗo e waande no nde wa'i, ɓuɓɓinay ɓe ɓernde, wallinay ɓe ɓernde, ɓe janngay tun, ɓe tawaay, ɓe weltii. Wano woniri, ɗee ɗoo ko bombu, ko misil moolanaaɗo Allah, balisti e hoore mo tawata o alaa tawhiid. Si nde janngaama tun, hoore makko nde muusay. "وتفرح به قلوبهم", kono ɓee wootiniɓe Allah, ɓerɗe maɓɓe ɗen weltoray nde deftere ɗo e waande no nde wa'i. "وتشرق به حلوق المناوئين. وتشرق به حلوق المناوئين." Kono sharaqa, yani no ɗeɗɗora kadi, sabu nde deftere ɗo, daaɗe woɗɗitiiɓe, munawi ko wonɗo contre, ko opposant, opposiiɓe tawhiidi ɓen, nde deftere kadi nde seekay, maa nde ɗeɗɗay daaɗe maɓɓe ɗen. "وتضيق به صدورهم." Ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓittay nde ɗo si nde janngaama. Nde e wa'unde no nde wa'i. Ɓay goɗɗi goɗɗi ɓe hooli haa ɓe fiɓi wonde hii ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni goonga on. Nde wi'ay ɗum ɗo o woye ko ɗayne ni. Nde taway woɓɓe goo ko ɓe teddiri kon fii mum, haa fayda hiɓe waɗa Allah, hiɓe reweede. Piiji maɓɓe ɗin fow fayda ko ɗon humi. Kuɓeeje ɗen ko ɗon, ɗum ɗe wona e mahireede fii muɗum. Otooje ɗen ko ɗum wona e addireede fii muɗum. Piiji ɗin fow, nde inna, "Ee, ɓe ɓe ɗaynay on woni. Ko ɓe fodi on kon fow, wonaa goonga." A anndi ɗum ko tana. Ko nde tana wonande ɓe, ɓen ɗon. Kono ko nde tono wonande kala wootino Allah. Wallahi, si a janngi nde ɗo, tawi hiɗa hooli, ya anndi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonno e mum kon, anndirɗaa ɗum Alqur'aana e Sunna, tawa hiɗa welti. Allah waɗu en e ɓen. O wi, "والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون." Allah non, kanko woni fooloowo fii makko on, o foolay. Ko woni tun wonde o acciday giɗo makko e gaño makko gerda haa wonde giɗo makko on tampa haa inna متى نصر الله. Kono wallahi, Allah kanko woni fooloowo. Kono ko ɓuri heewde yimɓe ɓe anndaa. والنبي صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah men on, يقول, himo maaka, fewndo ko o maakayno ɗum ɗo. Ha, hari ko ɓay tun sahaaba ɓe no gomɗini. O maaki, "ليبلغن هذا الأمر." O fiyaake ɗo, wallahi hewtoyay ɗum ko ka diina. Ka diina lislaamu ɗo, wallahi ka hewtoyay. "ما بلغ الليل والنهار", kala ka jemma e ñalorma hewti. Kala ka tawata hiira e weeta, diina lislaamu hewtoyay ɗon ñande goo. "ولا يترك الله بيت مدر." Allah accata suudu Tawa ko ndu darnira ko loope, tuufe, madar. Ko loope ndu darnira. Wala wabarin. Wonaa suudu tawa ko leeɓi, ko kasa. Kadi woni ko ndu darnira tente. Maanaa woni ko hoɗuɓe ka cuuɗi mahaaɗi, woni ko hoɗuɓe e tenteji. Alla accataa ɗun illa adkhalahu Allahu haadha diina, si wonaa Alla naadoya ɗon ka diina mun ɗoo. Ha! Wallahi, innahu la rasulullahi. Nelaaɗo Alla. Fewndo ko o wowlayno ɗun hari ko Makka tun fayre diina mun. Hari ko ber ɗon tun. O wi'i, "Bi izzi azizin," e hoore teddungal tedduɗo, aw bi dhulli dhalilin, maa hoyeende hoyɗo. Yani, wela mo welata, metta mo mettata, kono ɗun ɗoo hewtay. Izzan, hara diina kan hika teddi, yu'izzu Allahu bihi, Alla teddinira kan ɗon diina, yu'izzu, izzan tedduɗo, yu'izzu Allahu bihi al-Islam, Alla teddinira mo Lislaamu on, wa ahlahu, e yimɓe Lislaam. Wa dhullan, e hoyeende, yudhillu bihi al-kufra wa ahlahu, Alla hoynira ɗun heeferɓe ɓen e yimɓe keeferaagal ngal. Rawahul Imam Ahmad. Bi maana, ɗun ɗon holli wonde diina kan sattay, kono ɓaawo sattere nden ko hoyeende. Wa idh, tawde, ashkuru, miɗo jarna, miɗo yetta, miɗo manta, li fadilatihi, ɓural makko ngal kanko, koohoyaagal makko, kanko wallifiiɗo on, inayatahu, toppitagol mo, dankagol mo, bi hadhal mawdu'i, nde toɓɓere ɗoo, wa hirsahu, e rerɗugol mo, alayhi, e nde toɓɓere ɗoo, wa ikhraja hadhal kitaabi, e yaltingol nde deftere ɗoo, tawde ɗun ɗoo miɗo jarna mo e hoore ɗun, manta mo e hoore ɗun ɗoo, awa e hoore ɗun, fa inni, no min, as'alullaha, miɗo toro Alla, an yajziyahu, nde o yoɓata mo, khayral jazaa'i, ko ɓuri moƴƴude e njoddi ndin, wa an yubarika fi juhudihi, e nde o waɗata barki e wakkilaareeji makko ɗin, wa an yahfaza li hadhihi al ummati, e nde o reenanta, kanko Alla, nde o reenanta, o maranta ɗee mofte ɗoo, aqidataha, finde mofte ɗen. Hara bonaali, hara firtaaki, hara yeebaaki. Wa an yuwaffiqa al ulamaa, e nde Alla hawrindinnata kadi karamokooɓe ɓen, ila sayri biha, e yaadugol e ndee ɗoo finde, ila ma yuhibbuhu, e ko o yiɗi kon, wa yardaahu, o weltori. Iqtidaan, ka ɲentingol, bin nabiyyi, Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, waqtifaan, e fayin ka ndeputugol, jokkita, lil athari, aw li athari ashaabihi, e batteeji wondiɓɓe makko ɓen kanko, sallallahu alaihi wasallam, wattibaan, e fayin ka jokkugol, li manhaji a'immati salafi, laawol almaamiiɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. Oɗo iqtidaan, iqtifaan, ittibaan, ɗiɗo fof ko gootum. Ɲentingol, ndeputugol, watta batte on, jokkutugol. Ko ɗun ɗoo haani, ko Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e wondiɓɓe makko ɓen, e almaamiiɓe moƴƴuɓe ɓen, wano almaamiiɓe nayo, e taabi'iina en, e taabi taabi'iina en, jokkutugol batteeji ɓee ɗoo, ɗi rewra Alla no ɓe rewirino Alla non. O wi'i mo tori Alla yo Alla hawrin karamokooɓe ɓen e waɗugol ɗun ɗon, jokka ngol laawol ɗon, tabintina on nden finde ɗon. O wi'i, "Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin." Ka o wi'i, "Katabahu Salih ibn Abdul Aziz Alu Sheikh, waziru shu'unil islamiyyati wal awqafi wad da'wati wal irshad, Jumadal ula, 21 400 wa alf lil hijra." تقديم فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور ناصر عبد الكريم الأقل. Oo ɗoo karamokoojo, kanko kadi mo yewti ɗoo, kanko o juutinaali hay seeɗa. O wi'i, "Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd." O wi'i, "Faqad qara'tu kitaba," mi janngi nde deftere wi'eteende Al-Wajiz fi Aqidati Salafi Salih, li mu'allifihi, wonande wallifiiɗo nde on, Abdullah ibn Abdul Hamid Al-Athari, oo ɗoo wallifii nde deftere ɗoo, mi janngii nde, wa zahara li, feeñanii lan, anna al-kitaba, wonde deftere nden, jayyidun, ko moƴƴunde. Faqad tamayyaza, nde senndondiri e goɗɗe goo, bi suhulatil ibarati, newagol konnguɗi winndaaɗi ɗin. Wa husnil ikhraaji, e moƴƴingol, moƴƴugol no ɗe yaltiniraa non. Wal ansarati, e waɗugol calɗi calɗi. Unsur, ani, ɗo itta al unsuriya, racisme. Unsur ko salndu, ko ƴettugol ɗum ɗo waɗa kun ɗo calum, waɗa calum, waɗa calum. Anndi jooni, ka wallifagol, a ƴetta foppu, dambuɗen foppu ukkinira. Ɗa waawi wiide jooni, albaab. Waɗa e nder baabu on fasl. Waɗa e nder fasl on mabhath. Waɗa e mabhath on mas'ala. Ko ɗum wiyetee al ansara. E waɗugol calɗi calɗi, wal hirsi e rerɗugol mo alal iltizami e waɗɗintinnagol al alfaz ash-shar'iyya, konnguɗi shari'a on wallini ɗin, wa ibarati salafi salih, e konnguɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen. Nas'alullaha lana wa li mu'allifi al ikhlasa fil qawli wal amal. Yen toro Allah fii men enen e wallifinde deftere, yo Allah arsuku en laɓɓinangol mo ka konnguɗi e ka golle. Wa sallallahu wa sallama ala al hadi al bashir wa siraji al munir, nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Katabahu Nasir Abdul Karim Al Aql, ustadhu qismi al aqidati fi jami'ati al imam Muhammad bin Saud. Waɗen o taqdimu ɗo fowtoɗen. Taqdim fadilati Sheikh Saud ibn Ibrahim Ash-Shuraim. O ɗo eɗen anndi siyama, Saud Shuraim. En anndi ko hombo ka? Hein? Ko hombo? Imamul Haram al Makki. Ko en waawi wiide jooni ko Sinwu Sudaysi. Sinwu Sudaysi. Kamɓe ɗiɗo woni konti cindondirɓe, hiɓɓondirɓe, goreeɓe, e bakondirɓe, tawata haram on no anndi ɓe. Yimɓe haram on no anndi ɓe. Bal julɓe fof no anndi ɓe. Ka ɗannugol Qur'aana on, ka waawugol janngugol, ka welgol hito, wano oo ɗoo ka waawugol haala Arab. Ma kamɓe ɗiɗo, waawugol haala Arab, hiɓe jeyaa e ɓurɓe waawde Arabu, waawde wowlude Arabu e winndude fewndo ɗoo. Oo ɗoo wi'i, "Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ba'd." Si ɗum ɗoo feƴƴi, faqad qara'tu ma katabahu al-akhu fillahi fadilatu Sheikh Abdullah ibnu Abdul Hamid al-Athari. Mi janngi ko oo ɗoo siɗɗo an wi'eteeɗo nii ko o winndi kon, fi mu'taqadi al-firqati najiyati wa ta'ifati al-mansurati, fii finnde ndee ɗoo fedde daɗoore, ndee ɗoo fedde jinnganteende fooloore, ahli sunnati wal jamaa, yimɓe sunna, yimɓe jamaa. Walladhi sammaahu, nden nde o inniri, nde deftere nde o inniri, bi alwajizu fi aqidati as-salafi salih. Fa alfaytu, mi taw, ma katabahu, ko o winndi kon, nafi'an, ko ko nafata, qayyiman, ko ko focci, ko jogii valeur. Dhakara fihi muallifuhu, wallifiiɗo nde deftere ɗoo, o jantike e nder mayre, mujmala i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, ko ɓuri ɗuuɗude kon, mujmal, ko ɓuri ɗuuɗude kon e finnde ahlu sunna wal jamaa, fi usuli i'tiqadi, ka daƴƴe piɓule, allati ɗen, man tamassaka biha, mo jogitike ɗe, naja, o daɗay. Wa man haada anha, mo selii ɗe, halaka, o halkoto, wal iyadu billah, yo Allah dandu en ɗum. Wa qad badala muallifuha juhudan, wonɗi o wallifiiɗo ndee ɗoo deftere, maa ɗee piɓule ɗoo, o okki wakkilaare marmuuqan, toowunde, yushkaru alayhi, himo jarne e ɗum, himo mante e ɗum, haythu ahsana siyaghataha, nokku ka tawata o moƴƴini e soggande nden, muulande nden, saaga, ko soggugol, ko muulugol, bi ibaratin, konnguɗi, sahlatin, newiiɗi, wa ma'anin, e ma'anaaji, mafhumatin, faamotooɗi, liman qara'aha, wonande jannguɗo deftere nden, aw sami'aha, maa nani deftere nden. Yani, o naadaali hoore makko e lughzu, konnguɗi, e junnitti. O defte goo, a janngay ɗe, haa ronka fayda, ronka anndude ko honɗum o faalaa. So en ndaari mukhtasaraati goɗɗi goo, wano Mukhtasar Ibnu Arafa, Mukhtasar Khalil. Si naa hara a heɓu karamokoojo kummaluujo ko wawma faltude kon ɗum ɓe faandi, A waawataa anndude. Ko waɗi jooni o adda ɗo mubtada. O lomba ɗon jumal muqhama, o addoya khabar on yeeso to. Ma o adda ɗo fi'il, o lomba ɗon goɗɗum si o addoya fa'il. Fayda sinaa hara ko jon gandal luggungal waawataa faamude. Kanko ɗo non, o windan fii fow. Hay enen en faamay. Ko ɗum o wi'i ɗo, "Fa jazahu Allahu khayran", Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude, "wa nafa'a bi kitabihi", o nafira deftere makko nden, "wa razaqana", o arsika en, "wa iyyahu", e makko, "al ilma nafi'a", gandal nafoowal, "wal amala salih", e golle moƴƴuɗe, "wa waffaqa", o hawrindina kadi "jami'al muslimina", julɓe ɓen fop, "li suluki", e naatugol, "ma kana alayhi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam", e laawol ngol Nabi sallallahu alayhi wa sallam wonno e mun ngol, "wa ashabu", e wondiɓɓe makko ɓen, "wa ma kana alayhi ashabu al quruni al mufaddalati", e ko wonno e mun kon yimɓe e gire ɓurɗe moƴƴude ɗen, al qurunul mufaddala, en anndi ko gire ɗen fof ko ɓuri moƴƴude ko yirde Nelaaɗo nden. Ɓe o wuurno ɓen ko sahaaba ɓen. Si feƴƴe ɓen no ko taabi'ina en. Si feƴƴe ɓen no ko taabi taabi'ina en. Ɗee ɗoo wiyata al qurunul mufaddala. Ɗaɗo maaki khayrul quruni qarni. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ko ɓuri moƴƴude e gire ɗen fof ko yirde an nden. Yani wuurɓe e nder duuɓi 100 ko Nabi sallallahu alayhi wa sallam wuurnoo ɗon. Si feƴƴi ɗon ko heeduɓe ɗon ɓen, si feƴƴi ɗon ko heeduɓe ɓen ɗon. Jokkugol yo Allah hawrindin julɓe ɓen fof, o torani Allah, o wi'i yo Allah hawrindin julɓe ɓen fof, jokkugol, naatugol e ngol laawol, ngol Nelaaɗo wonno e mum, kañum e sahaaba ɓen, e ɗee ɗoo gire wi'aade ɗoo, "Innahu sami'un mujib", kanko Allah ko nanoowo, ko jaabotooɗo kadi, ko noototooɗo ko noddaa kon. Qaala muqayyiduhu, o wi'i, "Qaalahu muqayyiduhu." Wi'i ɗum ɗoo, winnduɗo ɗum ɗoo on, wi'eteeɗo Su'ud ibnu Ibrahim Ash-Shuraym, al-qaadi bil mahkamati al-kubra bi Makka, wa imam wa khatib al-masjid al-haram. Ani ko juge jo, ñaawoowo ka justice ɓurɗo mawnude on e nder Makka, ko kan kadi woni almaami waɗoowo khutba kadi ka Masjidil Haram. Haray taqdimu on no ɗuuɗi, en darto ɗo hannde, inchallah. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Allah sellin. Allah. Allah faamin men. Allah. Allah waɗu en malaaɓe. Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Allah. Amin. Allah yaafo mawɓe ɓen. Amin. Allah fewnu ɓeynguure men. Amin. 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 Allahumma salli ala Allahumma salli. Jazakumullahu khairan. Barakallah. Almunawi'in. Nawi no woɗɗitiiɓe. Munawi. Yan'awna anhu. Yan'awna. Na'a. Ko woɗɗitagol. Eyi, hada makan na'i. Nokku no woɗɗiti. Ana unawi'uka. Miɗo woni contre ma. Allahumma kfina man nawa'ana. Allah dandu men ɓe wonɓe opposant. Ani munawi ko opposé ɗo. Haray musidɓe julɓe, on jaaraama, on weltanaama noon kadi tawdeede amen.